Nyob zoo, ntawm no ces yog kuv tus niam hluas thiab txiv hluas, peb tuaj mus saib kuv ob tug niam hluas thiab ob tug txiv hluas nyob rau puag pem lub Suav Naj Phu na. Ces peb kuj tuaj mus saib nkawd ces nkawd kuj coj peb mus de nkawd cov dib os. Ntawm no yog tus niam hluas thiab txiv hluas lawv cov dib nawb. Lawv cog cov dib moos xais dawb dawb no yom, yog cov dib qab qab tawm zog. Ces uas nkawd kuj coj peb mus de dib ces peb ke de ke noj thiab tus thaij duab li cas los thaij li lawm. Cov Hmoob nyob zos no mas nquag tiag tiag li os. Ntawm no yog zos Naj Phu na. Lawv cov zes liaj no ces lawv cog nplej tag ces lawv muab nplej hlais tag nrho ces lawv muab cog dib na. Cog dib liab thiab cov dib dawb uas dib moos xais no na yom. Ces qab tawm zog li os, de kiag noj kiag mas qab tshaj plaws li na. Ces kuj ua tsaug ntau ntau rau tus niam hluas thiab txiv hluas nkawd cov dib os, nkawd coj peb mus de coj los noj, peb de tau ib co dib coj es coj los noj lawm thiab nkawd kuj ua su peb noj tag thiab ces peb mam los tsev na yom. Ces uas tseem tshuav ntau ntau peb twb de tsis tag li os, rau qhov tias de tas ces kuj ev tsis tau thiab na yom. Ces tshuav ntau tas zog li na, tag nrho cov thaiv ntaub puag pem ces yeej yog Hmoob li os, yog Hmoob li na. Ho cov no ces thiaj yog tus niam hluas thiab txiv hluas nkawd li xwb os. Peb de tag lawm peb tab tom los mus tsev na. Tab tom los mus tsev los thaij li no nej tsis pom dib xwb os, ces tshem kiag daim nplooj sab hauv ces hauv qab nplooj ces dib dawb vog xwb os lawm. Nco txog lub sij hawm no kawg nkaus li na. Lub sij hawm no ces yog lub sij hawm noj peb caug wb tuaj mus saib cov niam hluas thiab txiv hluas lawm peb mam los tsev tshaj plaws li hnub no na. Ua hais lawm los zem tshav ntuj kub mus no peb twb tsis nco qab hnov tshav ntuj kub kiag li. Peb mas tiv tshav de dib, tus de los de, tus noj los noj, tus thaij duab los thaij li os. Ua hais peb teb chaws ne peb tsis cog dib no ces tsis laib de dib no li. Peb saib tus niam hluas thiab txiv hluas lawv nquag nquag lawv cog dib ntau, peb thiaj li laib mus de dib, laib pais thaij duab pais noj dib li no zoo siab kawg nkaus li os. Lawv tseem coj peb mus de lawv cov zaub cov taum tib si os, tab sis mas thaum peb mus ces kuv ho yeej tsis laib duab na yom, ces thiaj li tsis laib duab coj peb saib xwb na. Qhov no ces tus niam ntxawm tab tom phauj dib liab rau peb noj saib puas liab no. Kuv tus niam hluas ces nws tab tom thaij duab yom. Ces nyias ua nyias yam li lawm, tus noj los noj, tus thaij los thaij, tus phua los phua. Nyias ua nyias yam zog li na. Ces peb kam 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 hais cuab hlob ces xav xav plaub ntxhov tag li. Ces twb tsis nco qab hnov tshav ntuj kub tag nrho li os. No xyov yog thaum twg mam tau rov qab mus saib cov niam hluas thiab txiv hluas lawm. Kuj yog tias ob tug niam hluas yau no ces nkawd ob tug txiv ne yom, los yog ob tug txiv hluas yau nkawd kuj tsis nyob tsev lawm ces ob tug niam hluas thiaj li coj peb mus xwb es tus uas ntoo kaus mom no ces yog kuv tus txiv hluas yau uas tus yau kiag wb na.